1500. 1510 taka do, joto naibai di. Acha, nini. Ha? Bui magana bla. Nini logi baki thumjak, thumjak, thumjak sa. Joto area ni sala. Bani rang riya khe botin puja thang. Ayang pharung phungo. Nini number chwng o swkango no. Oro omo pa, omo phaiya, phaiya, phaiya bini number. Phaiya phano chwng o gari saboni chwng number naiya rwkma tongo. Gari le boro. Gari rono. Bo gari saboni. October ni. Gari hingka khe amne Silpi Debbarma mungwi no haro do. Rang rilai ma kaisa milinya rilai. Gari tei sikok sini. Kok ta tong sai tong kho ta. Nwng to gari o som dai, gari nosto khai rinai hinwi domki rimani. Rwdi ri riya sadi. Saya. Phai tongo jotono tabuk. Ar Kok Tripura o thangwi sanai man nwng Kok Tripura batpar sibilai sabla nwng. Atwi khe saya sir. Ha? Atwi khe saya. Borok no ang sa Nwng nukha bo. Kain di sadara. Batpar khaidi sa. Teke, teke sir, teke sir. Bo chwng roma bo tam sir. Ang tini no. Nwng haite batpar. Kok Tripura thangwi. Ang ko surrender khainani sabo. Chwng romani pore bo. Sir, bo koita family ses khaikha saiman? Khanadi, ang khanadi. Tiprasa ni bai khe Tiprasa ni nang khe. Ang kaisa kok sana muchungta nwng jail o thangya sani 52 lakh ni o rang. 52 lakh chwng miya goni mani. Mono. Ebo se tongkho sir, count wngya kho. Iko, ogo Sindhu Pathor ni sat jona, 80,000 khe. Teibo tongkho sir, onek kaham. Hai si tongkho teibo. Iko Jompui jona ni. Mani lakh kaisa rang nwngno nakha, haiya da? Nwngno sao gosibo, jodi maya khai phiyogwi rinai, khai o rang no ba nwng tamo khai khibaikha, nwng chada chakha, mani bank o da tonkha, o rang no ba nwng tamo tam khaini aswk dini tamwi malaiya. Dorkar nangkhai nwng jodi angwi malaikhai, nono ani phiyok sirkmo, rang lakh kaisa aswk bephai riya, nwng phone bo khailiya, aswk borok no hoi harani, o je phai tong, khwai ni phai tong, phai tong. Phungni simi phaima se sari kointo sok phaiya. Hingke aswk khe khaio haida borok no. Bo to omo simi thangya. Nai di, omo simi ta, omo simi phai ko. Nwng tam khaini sala sa do. Bong bwskang sa. Sani nwng bo kaisa sana bo. Tam khaini sadi. Oi, bo phai sini kok sai tongmani na sade. Tongo de, tongo de. Do sadi. Rang phirok rwnai ang somoi nang. Somoi ni no, somoi ta. Nwng tak dolo sadi, tini da rwnai. Khwna da rwnai, na rwnai, rwnai. O rang rok le nwng tam khai ba. O jaga simi ya bangu, o tam khai o rang. Tam khai ke sini bo, asa rang tam khai ke sini bo. Nwng sadi tabo. Ani kaisa da. Hingkai nugrai ni putri bai hamjak tongnai nung ya da? Nugrai putri bai. Oi, bini tinjon da charjon bono gosio. Agartala o basa bara to tongno. Agartala nugrai ni putri bai tong ya da? Are nugrai ni phone khaidi ni sate bo khaya se. Nugrai no nang tang tukya ba? 50,000 na khabo. Tongo, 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 tongo. আরামসে বার করেন না। একটু দাঁড়ান, কিচ্ছু হইতো না। আমরা রেসপন্সিবিলিটি মারতো না। যারা যারা আপনারা এখানে দেখবেন তো, নাহলে আপনারা ঘেরাও করে রাখেন না। আপনারা যদি এভাবে লইয়া যান, আরো দুর্ঘটনা হইব বললাম। এভাবে নিয়ে গেলে, এভাবে নিয়ে গেলে আরো উত্তেজিত হইব। Kebo tabuni, kebo tabuni. Kebo tabuni. Kebo tabuni. Kebo tabuni. Tabur, tabur, tabur. Bwswk nakha bon thani? 25,000. Kintu ang bua sakrai rinai ta bono. 25 lakh. Bua sakrai rinai ta bono kintu. Sari thikka sari Sunam Debbarma bo thui chai maya, bwrwi sikla. 25 lakh nango bo. MA pass khaijak se, nwng bon thani kok kwchang kwchang sawi rang 2 lakh twi phaio, nwng 25 thani sai tongo. Aswk nai ya, sir. Tabuk phone romri na dang nono. Ha? Phone romri de. Phone romri de. Bo hai batpano ta proof khainai dara. Nwng Hai tongo, hai tongo, tong rakho. Nono bwrwi rokni swtwi khanani. Ha? Nwng borok muni sono siniya ko. Khorok bwswk nukhungni muktwi nwng khiklai rikha saikma. Khorok swk borok stroke wngwi thwina naikha nini bagwi. এটা এখন না চিটিংবাজি, মানুষে এখানে ওই গাড়ি কিনে দিব, এই চাকরি দিব, অমুক। Aswk nahariya, khai tongo, tongo. Gari malik. Hwnkhe? Apore? Na, na, khanang abo hai? Emne rang hwnwi na hakang. Gari rok pairina hwnwi. Emne rang ra bwswk ha kana. O mode mode. Silpi mani. Komol Koloi ni bo sini bo mane o silpi se sabo. Silpi kwrwi. Bwrwi jana chabo. Na, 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 sadi rang duri asa kwbangma rai tam khai. Are. Buko nini yago rang manai, puro la sab mankha nini yago rang. Na, na, tisai mano. Na, gosi no gosi, nwng rang rwi tamo gosi nai. Sari bung sala sab rang mankha nini yago. Tai bori le, tai bori. Do sare. Tai ke sing tong, tai tisai. Ke bono sing yak tai. Nini yago sab rang mankha sare. Kok simi sing nai bono. Sari bung, sari bung, para bai, para bung bai bising sari. Iko Lokhindra Debbarma, Tingoria, bono to emne 30,000 nahamani, 30,000 dui kisti kai ribaikha, 15,000, 15,000 kai dui kisti rikha. Hingkai tabuk Silpi Debbarma, bo to bini thani 5 lakh manthai so, ang bini thani 5 lakh nahaya. Bwswk naha? 5 lakh nahaya bini thani ang, emne bo 80,000 rok rikha. 80,000 hingke bo interest hinwi sao, a interest bai ako bai bo aswk hinwi sakha. Acha. Lokhindra Debbarma ni thani bwswk nakha? 30,000 nakha. 30. Topon Debbarma ni thani? Si siniliya. Topon Debbarma ni thani abo hingka khe Marungkri parani nungna. Si siniliya ta nang bwswk naharkha? Emne bwsla hingke sinio. Acha. Binota Debbarma no? Binota Debbarma thani 1,40,000 naharkha. Tamni bagwi? Bo sud hisabai rw. Ha? Sud hisabai rw, interest hisabai. Onamika Debbarma ni thani tam bagwi? Onamika Debbarma ni thani bo tabuk je project ni kaisa kam rina hani, agriculture ni kaisa project ni kam rina hani, bini thani 30,000 naharo. Nto chakri na hinsi na humla? Project rina hani se project ni kam khlai. Acha. Samal Debbarma ni thani? Samal Debbarma ni thani emne 25,000 total bini thani, 25, emne 40, 1 lakh 20 rok wngkha. Tei kaisa Samal tongo. Kaisa Samal. Ta kaisa Samal thani 2 lakh 25,000. Sunom ni thani? Sunom thani emne bo prothom puro rikha 10,000. Erpore tei waisa puro rikha 10,000. Hingkai last o bo 5,000 rohorkha, 25,000. Molina ni thani? Molina ni thani kun rang nahajak kwrwi. Na, rang najak kwrwi? Acha. Molina bai hingkha khe ang agi choli laima se. Tam choli? Ko hamjak laima se. Molina bai nang hamjak laio? Hingke nini bumungwi to already boro boro case tong sala? Ani bumung twi da? Eh? Ani bumung twi hingkha khe sudu iko Khowai o? Khowai o kaisa o checkbook ni twi kaisa case tongo Molina Debbarma bai no. Case rang kwrwi wngmani? Case rang kwrwi wngmani. Tei kaisa case tong bwlai nini bumungwi Lembusora o? Lembusora abo hingkha gari accident wngmani twi se. Hingke Lembusora nwng tam bagwi gari sutugwi nai asa nini driving license? Abo hingkha hingkhe atwi se sir. Abo hingkha hingkhe mama tabuk je bwsai. Bwsai tamo kha? Hello? Bwsai hingkhe army khainai. Army khainai hingkhe bo tabuk bini nogo ang thalakya ani moi bai borok lama o sinilaio. Lama o sinilaima pore hingkhe bo bai ani moi sinilaima pore bo thanglaikha. Thanglaima pore iko kok rok salaikha hingkhe borok dhormo da alada dhormo bai rok hinwi khalaikha na. Khalaima pore hingkha hingkhe aphuru 2017 o Badharghat o Assam Indian Army su. Indian Army suma pore ang ah jaga thangkha. Bono sao tabuk bwsai da. Tabuk je o Lembusora thana o gari tongnai ni. Mizoram ni gari bini. Hingkhe bo ah jaga thana hinwi sao ano. Hingkhe nwng bai khe ri mansa bo. Nwng tabo ano sadi. Certificate nokol nwng boroni certificate nokol khai di. Sabo nwng bai jorito. Sabo nwng bai jorito tong nwng sadi. Ek number. Abo hingkha hingkhe tei si sir. Bumung sadi, bumung, bumung. Abo hingkha khe. Nang oro nono budi hingkhe nono buthar khine kintu. Oro police palas nang yang budi hingkhe joto oro buthar khine. Abo colour xerox khai. Bo jaga khairi bumung sadi. Bottola. Bumung Bottola ni bumung sadi. Bottola office. Haino, haino ta sadi. Bottola office. Acha, nini je certificate nokol jotono, 12 pass ni certificate nokol, boro man nang abo? Sir, abo borok ajani office line ni borok no kam khai aro, aro thang hingkhe no mano ta. Hingkhe borok ni nok bo ang saimaya, hingkhe aro thang hingkhe no jogajog khai hingkhe no sai mano ta. Ar agriculture o nwng chakri rinai hinwi rang nakha. Agriculture o bo borok tong nono chakri rinai. Nwng to Jishnu norok tokbiya, chini Deputy CM Jishnu Debbarma ni thani khub close ni buino domki rw. Ano mungsa khaimiya. Kunu police mungsa khaimaya, kunu sorkar proshashon mungsa khaimaya hinwi buino domki rw. Sabo bai sinijak tong nwng sale? Sir, abo khe ang kebo Nini loge teibo kotor borok tongna ang kha khaio. Sir, abo khe ang kebo sinijak kwrwi, hwnkhe borok abo ang samani, abo ang saya. Acha, phai tong, borok phai tong, aphar khe Borokno saka, tabuk Jishnu Debbarma song BJP party o tong tongo, hwnkhe borok bai tabuk himnani, atirok hwn sata. Sabo nwng himnai? Nwng 2015 se fraud mang khai tongo, lachiliya de, tangwi ma khlai kha bai sala, tai ajini lama kwrwi nini. Total amount bwswk wngkha na nwng rang namani? Sir, ang yango Tulasikhoro. Tulasikhoro chimini 6-7 lakh. Sare. Yango tabuk ADC o. ADC Jampui. Jampui ni borok hwnkha khe tabuk ang saimanya, tobo ADC abo ang saimano. ADC no malai abo Nograi nogo malai. Nograi nogo malai bono borok ri. Bono borok ri hinwi tuo, bono malai rio, hwnkhe ang sudu kok simi sao. Hwnkhe bo bwswk khe nahaka abo hwnkhe bo saimano, hwnkhe ang bwswk khe nahaka abo hwnkhe ang simi saimano ta. Bwswk wngkha na aro? Ang bisi hwnkhe bongthani ko 40,000 rok, 60,000 rok, atirok. Total si sadi Khumulwngo. Khumulwngo. 3 lakh rok. 3 lakh wngkha. Khumulwngo 3 lakh. Sindhu Pathoro? Sindhu Pathoro. Sindhu Pathoro abo khe ang si siniya tongkha. Siniya tongkha. Total khorok bwswk thani rang nakha na? Total nwng tabuk sujra tei project phano hindi, certificate duplicate khai rinani hindi, chakri hindi, gari 60,000 khe gari rinani kok rok nwng sa sao Teliamura o card bago. Bwskhe de? Power tiller rinani hinwi nwng rang nakha. Total khorok bwswk thani nakha na? Muitu rok tong sale. Teliamura to ang kebono to card bakma to kwrwi. Tatal ta sa. Kebono card bakma kwrwi, sudu je o je Khowai Din Goria Moklamni. Bono simsa sabon khoroksa tongo. Bono simsa sabon nwng power tiller baina hwnkhe ang bai rwani nwng ano rang rwdi hinwi sajak. Nang a rang no tam khaikha? A rang hwnkhe tabuk je Silpi Debbarma kwrwi ja. Abo hwnkhe bini dara. Power tiller ni rang se nono rimani 80,000 bui solo gari nawi miya o phai kaphai ani thani. A rang no tam khaikha? Musuk phalwi si rwbo. Abo hwnkhe dui kisti khe bo rang rwo. Dui kisti khe rang. Rang nwng si rang tam khaikha? A rang hwnkhe tabuk Silpi song bai bakha. Silpi song bai bago? Boro bak? Bo bai bak lai khe ta, oro no ta, nogo. Tar mane Silpi bai nwng ek loge samung tango bo? Buini aro rang thokek nani Silpi Debbarma bai da samung tang? Ha? Acha. Bura rok phano khana ani chakra rok asa khai rwmani tongna. Aborokno hai khe bongni bwkha swbai bongni rang namani. Abo chwng naio bini sasti abo ain to nathun hai hwnphano bo obo hai je bororok bini je group rok manjaknani wngthun. Jate bo bai je engage khai tongnai, bi bai je link khai tongnai rok borok bo hai kheno manjagwi chwng ain no yapharwi nani bagwi chwng chai tongo. Hambai, hambai, hambai. Yang, yang tong tei bo kami. Tini chwng kaisa chini boro babu Sukano Singh Chaudhary, ang yang tei ano chwngno kisa tamo mo tamo Robi Narayan Para. Aro kaisa cheating bazini kaisa romjagwi tongkha. Phaikha, phai nuk phaikha. Judubla khe chwng to written abo maya kho. Je abo twi khnamani bini against Agartala rogo, abo rogo case abo hai rok. Abo hai chwng phai man phaikha. Bumung bini Jiten alias Jacob Debbarma. Oro tei parani borok rok je samani onek chini borokni yak rogo rang tang nai nai, borokno gari nai hai nai. Abo hai rok satai. Khe tabuk chwng investigation khai tongo, tabuk todonto phai. Eto bosor elaka o fraud khai tongo norok saimanya de? Chwng to elaka o to chwng to ma khe khnaya kho, khe tai chini jar jar beat o yago ai officer joto no guri tongo. Chwng ma khe khnaya tini first report mane chwng ma khe. Acha, sir, hwnkhe obo hai fraud case rokni cheating baji no. Bo hai raida tei bwswk rok tei abo imprisonment rok wngnani samung. Imprisonment abo to chini Indian Penal Code o je tongo, rai je abo kerengo. Kintu abo beshirbhag hwnkhe je borok mane huijagwi yawi bwskango phainai, omo twi borokno khlainai, basa basa tongo, case o chwng nugo, bumung saya. Kharai thango khe olo court rok ma kanai, kintu sakhi kaham khe ma rwnai. Bini cheating baji tongo, cheating baji ni abo Je Indian Penal Code tongo, obo se. Mane bwswk jora twi mane majra mani mani. Bo dara o wi tong, majra khlai tong. To about 7 year jodi pura proof, soi soi proof mankha khe, 7 year above. 7 years ni above. Tarpore mane onadaye kono amotwi rok. Owngnai bini aro inoni related tei bwrwi rok bai nana rokom tamjani problem tongo. Oboni phainai bwrwi rokni nana rokom case ni bini abo tei je dara ek wngnai involve wng thangnai. Dara obo hai. Hingkhe o rang poisa rok je tlang thangmani abo rok khe recovery khainani kono process tongo? Obo recovery process tongo, olo je abo to sob mane aini madhyome, je aini madhyome bini tei last o tam property tamo tong, abo tong, abo tong case ma pore, pore abo pore phainai.